Nabakakogokera obokoreri bwogochakigwa kw'egetabu ekio ase aineke buna nigo chisukuru chibwenete gokeira nabo igo kogetumeka erinde kogendereria omonwa bw'ekegusi korende niga aboria abanto bonsi korasa orugongo rwa gusii kwaeneke buna ngosoma bare egetabu ekio erinde kogareria amongabo. Egesera kemenete kurigererigwa na kuhunenkiwa mono n'abaringori n'abana n'abantu abanene twese amo mwanya gitinge tubone tukirigereria ase bwaye erinde tutware ebyaraso manyi birengereri biri mane birengereri ebiruruki imaginative yani ebyigoro ebikocha ono asechera yabene anyore egetabu keria erinde tukechaki asenchereye egetabu gekoro kuotongoro neiching'e abantu orugendo guchasi ching'ena ng'eni bono omonyetabu atabange mbaregerete ng'a science fiction nebekegusiye korende bono twanyorire enchera akambuya mana sokoro sirikori ono na tolitirimoke nande tolitire nande tolitirimoke naende mbuya mono sana ekiagera twanyorire bono encherang'a binto binde twarengera timbiko nyarekana nabo biko nyarekana mbuya mono sana bono egetabu nakieke orugendo ochiase ching'era abantu uchiase ching'ena ng'eni bono otongoro oyo kutora amasome buya ntinachakire kutwara evision n'egetabu eke ngakobana n'esetbook eteke vision esetbook ya marathon esetbook egosomwa nande amabori aborigwa amakou buna madam oli ochaga iga oli literature literature nokimana wara asechera yabene bono ntagete tukibwatuke